Iya, kalian ngikutin kita. Aduh, ngeri. Biasanya dogi yang begini nih harusnya. Memang tempatnya dogi yang kayak gini. Biasa sudah. sampai kah? Berapa gram bro? Setengah kan? Aku 300 saya nyampe sana. Oh dia pendek dia punya. Ada Pensil. Memanggil-manggil. Oh, gitu. ada itu. Target sudah saya. Ada di tuh. Ada sip. Mantap. Wuhu. Ya. Depan nyangkut kah? Yoi, ikan. Bro, derasnya ya bro, derasnya jangan terlalu kencang. Depan nggak nyangkut. Dah. Mantap. Ayo. Lihat sudah bro. Jangan turun dulu. Ganco. Jangan turun dulu. Udah ada perlawanan. Lepas. Enggak bro. Aduh. Lepas. Kalau dogi Berapa gram bro? Ini. Iya. 300. Geraknya jangan terlalu kencang. kalau geraknya kencang, bahaya. Bisa robek. Kalau nggak robek, Nasib. Turun deh langsung. Aduh. Sabar. Cari lagi. Belum rezeki. Iya. Udah ke sini langsung lepas. Aduh. Kayaknya ini atas panas. Oh iya kan? Wow. Belum bener kan? Ya, napis nih. Iya. Oh, nak meneh. Mingguan kita upload. Enggak bro? bisa bedain sudah. Bandulnya sih bang. 10. Ya, mata perlu. Ada kan? Ada kah? Ada sayang. Belum berhenti harusnya. Ini bro. Agak lumayan lah daripada yang tadi.
Gede. Gede kelihatan. Kerapu. Oh, kena punya orang. Pak. Wah, lumayan. Wabon. Iya. Ayo pembukaan. Ya. Ini kan? Ya. 3. Bisa bang? Sendernya. Sabar. Nah bang. Aneh model. Lumayan. Perdana. Oh, jika kamu kasih umpan bro? Rudi. Ih. Beh. Ih. Ada. Ada bro. Sangkut kah? Arus.
Wih. Enak. Ikan enak. Gamis kok. 1, 2, 4. Ayo. Mulai makan Beh, tersambung. Boleh lah. Ini lagi. Ayo, Pak. Wih, dua. Aslinya memang. Waduh, harus turun ini. Wih. Ini lari. Mulai. Boleh lah. Dua strike. Ya. Pindah. Oke, 6 gol. Lari. Apakah? Segar. Penonton. Saran semua. Lari. Atau dia tarik ikan sama-sama. Kapten A. Lepas kah? Enggak itu. Lepas bro. Sayang sekali. Begitu ya. Ombaknya besar, arusnya kencang. Ini. Obat mabuk. Bentar dulu ya. Mantap. Nggak bisa ini dia.
Singkong. Bro, singkong bro. Singkong. Bangun bro. Hilang pusing-pusing. Tadi mau muntah. Bro, singkong bro. Karena sambal dia tuh mengurangi mual-mual.
lagi. Lepas lagi, Bang. Pat. Kayaknya kan pogo. Kenapa? Wih, sulir. Ayo. Wah, mantap. Akhirnya itu. Asoy. Ih. Cantiknya. Ini dia kalau kendor lepas itu. Cantik. Jangan model lagi. Mantap, dia memang melihat kena monsternya. Tempatmu, bro. Asik. Asoy. Mantap. Kalau naik lah. Naik. Enak dia. Kenapa? Belum kelihatan? Rapuh. Ikut sudah, nggak ngelawan lagi. Ikut ayo. Pulang. Ikut pulang kamu. Sudah, pas sudah. Juga kerapu.
Kerapu kayaknya. Yuk. Aduh. Helikopter. Wah. Lepas lagi. Lepas lagi. Tapi nggak apa-apa, dia sudah naik, tidak apa-apa. Ya, bangku dulu. Masih kah? Ya, kasih aja. Iya kah? Kepalanya palung, Yumartil. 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 Ha. Iya, kalinya ngikutin kita. Bagaimana tak bubar? Layang kan? Diangkat, diangkat. Angkat. Asik. Kabur, kabur, kabur. Hancur, hancur. Hancur Jora. Ih, gantu aja hancur loh. Hati-hati, hati-hati. Masak sudah masak. Ya.
Yorannya melengkung tajam. Sekalinya ladung sebelahnya. Beh, putih-putih. Boleh lah. Mantap. Nah, kena lagi di belakang. Amis memang tangannya. Double strike sampingan lagi. Oh, itu namanya saling membantu. Ikan sengketa, Pak. Ikan sengketa. Ikan sengketa. Rapu. Sorry dia makannya berarti. Sudah masak malah. Ajar bro, ajar bro. Ajar, Bosku. Ayo. Boleh lah.